Ti ar Vro Kemper evit lidañ digoradur diskouezadeg Mikael Jestin, Taolennoù. Kalz a blijadur hon eus da zegemer an arzour, un den a lennegezh pe kelenner war al lennegezh, un den a c'hoariva ivez. J'ai Marie, à l'équipe de Michel, donc Christine et donc Adrien et Jérôme. Voilà. Donc je me sens assez infirme de ce côté-là. Bon, j'ai un peu honte, on vit très bien avec la honte, hein, et donc il vaut mieux... au moins je peux parler en français, si j'avais été unijambiste, ça ne serait pas... Hein, bon. Hag a benn ar fin, ya santen meus diouzhtu sevenadur Bro-Bagan. Pe Bro-Leon dre vras, quoi. Ya, dre, ya, dre vras. Peogwir Michel n'eo ket pas gant memes tra rabat ar an dra, hein. Eus Ploueskad eo, hein. Setu al Leon, quoi. Ha mui al livioù hag ar fent, quoi. Ya. Hag ouzhpenn-se, ba klask a ra, ya, touchal tout an dud, bez eus an diskouezadeg zo teryezhek, saozneg, galleg, brezhoneg. Setu benn ar fin, komz a ra d'an dud, ma faot dit dre vras. Hag an deus plijadur ba da zegemer diskouezadeg Mikael Jestin. Peogwir e soñj deomp a labour zo bet kaset gantañ da benn diwar-benn mojennoù sevenadur Breizh, skeudennet gant penaos un awen don, neus plijet deomp war fed pezh a zo bet livet gantañ, teknik livañ, peogwir ez eus kalz a livioù just a-walc'h, gant danvez ivez, peogwir eo ur sell poellek ha pinvidik gant referañsoù el lennegezh e mojennoù Breizh, a-wechoù gant fent, a-wechoù pezh vez kinniget a zo trist an tamm, met d'am soñj ez eus kalz da zeskiñ ar plijadur da gaout. An taolennoù a lak ac'hanon da soñjal un tammig d'ar peintur deus broioù all evel broioù Haiti, peogwir bez eus un tresadenn un tammig evit evel ar vugale, dres vez kavet barzh ar broioù-se. Anavezout a ran mat bro Maroc hag me meus kavet peinturioù e-giz-se ivez ba bro Maroc. Ar peintur a diskouez penaos buhez an dud, buhez ouzhpenn staget eus istor an dud, hag eo gant kalz livioù, enfin, ha d'am soñj eo ur peintur tost deus spered ar bobl. O tizoloiñ an tro-se, da gentañ n'on ket spontet giz m'edo an dud kentoc'h gwechall, quoi, hein. Ha d'an eil, eh ben, e kavan c'hwek tomm, quoi. Tomm, c'hwek, setu, ur blijadur, setu. Mikael zo ganet e Kastell-Paol, ha neuze e tradition kristen ez eus e Kastell, evit an dra neus graet telennoù, e-giz Père de Beaunoir, Michel de Noblesse, ha neuze telennoù bremañ n'eo ket antéchrist, mais un tammig, quoi. Un doare... A-wechoù, giz ma vije graet gant bugale, met en ur mod disheñvel quoi. Tresadennoù hag a c'hellche, lod anezho a c'hellche bezañ barzh levrioù evit ar vugale lakaomp. Hep diaezamant ebet. Mais o tigas un dra bennak ouzhpenn. Mais o tigelleiñ an traoù. Petra lar dioc'h an daolenn-mañ? Ben, ar pezh wellañ evit an den deus Bro-Leon, ben eus ur vaouez da dresañ, ben, e vez lakaet ur vigoul. N'ouzon ket peseurt arouez a zo gant ar c'hoef. Ah, ma ket soñjet 'ba an arc'hant, met ya. Met dre vras penaos e kavez an taolennoù-se an diskouezadeg? Dispar, quoi, dic'hortoz hag... Dic'hort, e peseurt keñver neuze dic'hortoz, Nardin, da? N'ouzon ket, an doare da dresañ hag goude-se da livañ, da lakaat livioù. Al livioù, benn ar fin, zo livioù hengounel e Breizh. Ya, traoù a cheñch un tammig deus ar pezh a vez kustumet da welet pa vez kaoz deus danvezioù Breizh. Bon, aze eus livioù ar pezh a cheñch deja. Hag deus ar sonerien aze, sonerien livet, memes Atao klevet kontañ deus sonerien du, hein, bon, ar re cheñch un tammig, dre ur spered marteze, ur cheñchamant spered ivez. Ah ya, livioù zo 'barzh, ya, flamm. Setu, energiezh a zo 'barzh, startijenn am eus soñj. Penaos e kavit-c'hwi tout an taolennoù-se, tout al livadur? Al livioù a zo brav-tre. Ah ya. Din kalz a livioù. Ah ya. Nerzh gant al livioù, quoi. Ya, ha da vezañ graet war tammoù koad, ça ro muioc'h da livioù. An holl a zo tomm. Ah, tomm, ah ya. Ah ya.